dapat orang bidai. Selilik lingkaran kani yang ikik satuang di kepala. Atau memakai saluak timbo batiak banamo di tajambi batulih kulimah Arab. Bajanjang lipik batanggo ujuang tersimpan tarasio. Tiok katua undang-undang tiok liku akan menjala. Dalam karui budi marangkak tabuak dek paham tiok lipik. Lebanyo pendinding kampung panjang pendukung anak buah. Hamparan di rumah gadang parau unjuangan nampek. Itulah rasio ilmu penguluna. Panjang dipumpa jadi deta lawih dilipik jadi salua. Sinan terhimpun kearifan tandonyo dijak cendukio langgam pemimpin Minangkabau. Babaju hitam gadang langan. Langan tasensiang tak pembangih bukan karena dek pemberang. Tapi pengipeh angin nak dingin pengipih miang di kampung pendinjang bala mempok. Siba bertanti timba balik mengilek mengalimantang tertutui jahit pangkalangan tando mauleh tak membuku membuhuan tak mengasan. Lawi ditampuah tak bariak padang diturut tak barangin pandai mahagak magiahkan. Langan bermiliak kiri kanan banyisiah makau keamasan. Laweh berapi jenang ketek tando orang gadang berpengiriang. Indak bersakusuk kida pantang menyimpan mandokkan. Jujur amanah laya batin indak menaruh sifat dandam bana dan tidak tersembunyi. Lia nalapeh tak bakatuak babalah sehingga dado. Urang basifat lapangati alam laweh padang lebar. Tak runtuh bukit dek kabut tak karuh lawi dek ikan sabajo rila mertabatnya. Tagangnya bajelo-jelo. Kanduannya badan tian-tian. Baik manih pandai melulua elok buruak pandai menyimpan sinan rasio kebesaran. Sarawah hitam gadang kaki kapanurui aluan nalurih panampuah jalanan pasar kadalam korong jo kampung saratu koto jenagai. Langkah selesai bawa ukuran martabat nanana membatasi murah jumaha di tampeknya. Bayo mangko bakato batolan mangko bajalan. Tanah kudarang dinan hitam paham hakikat tahan tapu. Manahan sudi jusiase saratu tanyo joda awa. Kumanan tidak kelihatan budi jo paham tak tajua martabat tidak tegadai. Bapantang kunyang dek kuni. Bukan lama karena santan laya jo batin saukuran. Saruang sebidang atel lutui kayu musikin alamaiknya ado batampek cia-cia. Luruh dalam tak boleh sentiang patut, sentiang tak boleh dalam. Di daun hati tarajunyo mungkin jo patut bapadanan. Tanah na merah basa kalai batabua bintang sabalik tando barani kerana bana. Dipaga ilmu jo makrifat sumarak di dalam koto mencayo masuk negari. Cawek suto berjumbayalai sahito panjang rabuangnya panjang dan tengah tiga dapu. Baradai berjumbai-jumbai palili anak kemanakan. Tapi dia petik dijaput, terserak ke dikampuangkan, panjari akabudinyo pemawi jiwa batinnya. Nak kokoh luar ju dalam nan jinak nak makin tanang nalia jenta bang jauh. Kabek sebalik buah sen tak kokoh tak dapat orang ungkai. Guyahnya bapantang lungga tahu rasio larak surang. Lungga ibarat laki dukuh babuka mangko taungkai jurundiang mangko baurak ketemu pakai penyingkoknya. Di bau tersandang kain kaciak kain cindai dan nampek sagi. Pahapuih paluh dikanyang pembalui luko dilahia palampuk bariang di batin. Syariat parisai dado ujuknya pagar luar dalam dinding tak mungkin rompak lagi. Di rantai kunci tergantung banyaknya salapan balik. Joko ditinjau alamatnya tiba di masuk ke lapangan pembuka peti kebaragiah. Kok tiba di masuk bansai pengunci puro bersekeke. Kalau dia adat nan berpakai tiang panjang semarjo lelo di sinan pusaku bajuntainya pausai aluang bunian. Bayak digantang nan tetagak ataupun cupak nan baisi dikunci simpanan adat na kokoh waris di balabeh. Sinjatonya kaih kebasaran sampiang dikawek ke tampeknya. Sisiknya tanam tabuan lataknya condong ke kida di kesong mangkuri cabui. Balakuak dua tengah tiga di tengah mangkunya lurus. Tambah kau juang makin runcang menuju neraca hukum. Bapantang sumbarang sintak bau bapikia lada ulu pikia nalabiah dua kali. Patah karih di pintu mati, patah lidah di pintu kalah. Gembonyo tumpuan putiang tunangan ulu kayu kamai. Kokoh tak ragu bambalau guyahnya bapantang tangga indak mahangok keluar badan. Luruhnya dirantang tali, bantuak dimakan siku-siku.
Kok bungka manahan nasah, hukum adia manahan band yang luruhnya manahan tilia. Matu nang tajam balik balah sanyawa pulo jogembono, pantang malampeh ke gurinda tajam tak singgah keasahan halus tak ragu tak bakia. Memutuh rambut diambuhkan, sekali haram melukui, ipuahnya turun dari langit bisonyo pantang katawaran dajak ditikam mati juo. Pamenanya tungkek kayu kamai ujung tanduak kepala perak lurus sabatang tak berjupang. Panungkek adat ke pusako barih tetagak nak jam condong pusako nak tatap dinggiran. Gantang nak tagak jalan juangnya sumpik nak tagak diisinyo adat nak tagak jelimbago. Jo tungkek jauh ditunjukkan nanampi bisa dikakokkan dikambang koknya telipek dikakih koknya telam disigi tiba dilakuang. Soloknya terompak kulit basilang menyipak ampu taboka jarina limo. Tapak tabar tuniknya tinggi palano dari biludu pangungkuang sebalik kaki maniak tekarang jatehnya. Bajalan bahalih tapak, bakato bahalih lidah bajanji bahalih insyaAllah. Jalan selangkah maduk suri kato sepatah dipikir. Kok sasik di ujung jalan, kembali ke pangkal jalan. Kupuat tobat gawa maisi salah manusia minta maaf dosa ke Tuhan minta ampun silaturahim salamono. Onak kandung balahan nyawo timbalan diri badan ayah datuk penungkek di kaumnya calon penguluri negari. Cukuilah ingan niko dulu nak. Curai peparan dari ayah tentang masalah do pengulu sepanjang adat nama pakai. Sadu bareh lahayatan nak. Rai simpanan labausai tercurah dalam wasiat. Lawi tak penuh dengan ikan, langit tak penuh dengan bintang, akar tak penuh jelimu. Kok kurang cari tukuaknya, balua timbunlah surang supaya langkok sempurna. Tantang nangko kata bersudah rundiang dikarik di bukunya. Sayuk patah tabang meranti tak mungkin disambung lagi. Saya barek nasi sekapa umpamu ayanan setagua. Cukuilah baka dari ayah penangka lapa sementara rantau nan jauh tadi jalan. Utang dia ayah mapambari tiang dia anak maamalkan satitiak sangkola lawi seringkah jadikan gunung olah-olai perintang rusuh. Koelok rata tangan nang yuang menyang taruak salai daun insyaallah. Nyobaran tiang badahan-dahan rimbun rampak babuah labik makanan urang sanagari. Itulah cito hati ayah nak. Pinta je pintu kanan satu doa lah jua pemanuhi. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.